Mubunge wa Igembe Central Dan Kiili naithurite gucokwa kwa imwe cia ndithia iria ciairwe ni maitha kuuma gicigo giki. Mathaa ja makai mathiru, mwana wa miaka 14 na aratigirwe na banja cia mwiri nyuma ya kurathwa ni maitha baria barombire gwita na ng'ombe 50. Kiili ni akenerete gucokwa kwa Professor Kithure Kindiki kiri rwang'i rwa ukaria, akiuga ni barari na mibango imiriku ya gutanganira na maitha, na nandi ari na mma igakinyanira. Tutamama, kuma ndi kwewa ripoti iu, ndambiri immediately gwikira mechanism. Mubunge wa Igembe Central Dan Kiili naugite ndithia kathumba iria ciaiyitwe ni ciumbite kugwatikana na borithi no betite na mbere gwitithia mubango jwa kugwata ingi. Lakini utuku turombire kurikaba ng'ombe 56, na rukiri twomba kurikaba ng'ombe 17 na ntiri imwe na mburi ithatu. Kwou bandu borisi githakene inya thaa ii isaka ringi, nontu ambi twaurire mwanka bairia, bamwe bakujangite nau. Lakini borisi kinya ii githakene ikirikaba ketha ng'ombe ingi yomba kuthwa itiere. Nontu ng'ombe irothanirwe kuma different corners cia Kirang'ondu ward. Na inyiritie ni arombete minista ukaria Kithure Kindiki kurikithia itagaria ria kwonokia ndithia. Na itukuromba, na iturombete, na itumwirite, na kinya rais tumwirite, itukuromba operation ithithike. Iita ria Kibaki, ng'ombe cia operation ikathithua, ikacokua cionthe, na kinya cia bo ikwoywa. Antu baria bakira kuiya, nontu bakumenya baiya ringi ikairwa, na riria ikairwa bakona thina kinya bo. Kwou kinya thaa ii, ni uria nthira burugikire, rais nabangite, na Kindiki na ekwoya na go ahead kubwithua operation, ekurikaba ng'ombe cietu, na kenda tuthirie wamba bu once and for all. Kiri rwaria rwa kwebereria ngavana Kawira Mwangaza gitine ni agukari na bu bwa kuuga. Riu mantu a county, nibo bakumenya bakuburuganira na ni ata bakwenda. Na MCA betu ni antu baina akiri, na ni antu bathomu, kwou bakumenya biongo bakwenda, na ni ata babwite kubwithia, na iri babwite kubwithia, babwite kubwithia. Kwou batu as a national government, we have our own problems to sort. County government baina thina cio sort. Nongerete kiri maandamano jaria jakuthithika ja Gen Z, kuri na athukangia bagutonyera. Riria aana baa baandamana, bai bo bongwa, guti na amba rutere, gutai na distraction. Guti into biathukangagua. Ni amba weye ukumila ki maandamano ya. Kwou batu tukuuga aana bai bendelee kwitia haki yetu na kuthetera nthi yetu na kwona ina kwina kasoro, nontu ni athomi na ibakwelewa mantu jamaingi jaria jaikuo na kasoro na iri, lakini amba botonyera kiri aana kenda beta kuthukangia into bia antu na kuiya, ibo bakwirwa bakea kwonekana ringi. Ni acokeretie akari ba Athiru rujine baria bakwandamanira barabara ciikirwe rami na kubeera bakiririe thirikari nene yanenkanira mbecha ikathithua. Na inkubaromba tureke na mantu a vurugu, tureke na mantu ya kwandamana, tukare nthi, twarie, twelesane kiria kwina kasoro, turekebishe. Nontu kinya kuthaa kwina maandamano, ukethira ntula mutwe, barabara itabua, nontu kuthomba tula mutwe. Kana ukaita kilaa, barabara itabua, nontu tukuita kilaa. Ka tukare nthi twelewane twi antu ba mwira yumwe, family imwe, na ndugu imwe, kenda tukurie Igembe Central yetu, na tutikwenda Athiru rujine ya tainted. Ithukirwe riitwa gutuika ni tauni iria itibua nombi,